Уӕвгӕйӕ та нӕ чысыл Ирыстоны зӕххыл цас ӕмӕ цас курдиатджын артисттӕ рантыст, чи сӕ фӕуыдзӕн нымад? Алы равдысты дӕр нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уӕ размӕ хӕссӕм нӕ зындгонд артистты тыххӕй ӕрмӕг. Ӕрыдоны, Ирыстоны театралон артдзӕсты а дунемӕ рантыст ӕмӕ схъомыл ирон театры ӕмӕ кинойы ирддӕр фӕд чи ныууагъта, уыдонӕй иу. Адӕмы уарзон актер, режиссер, драматург, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, Советон Цӕдисы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Саламты Къола. Саламты Къола Михалы фырт райгуырд 1912 азы Ӕрыдоны. Фидӕны зындгонд актер театр бауарзта ӕвзонг лӕппуйӕ ӕмӕ скъолайы фӕстӕ сфӕнд кодта Цӕгат Ирыстоны аивӕдты училищемӕ бацӕуын. Ӕрмӕстдӕр ӕртыккаг аз йӕ къухы бафтыд училищемӕ бацӕуын. Тынг цымыдисӕй дзы ахуыр кодта ӕмӕ йӕ ӕнтысынӕй каст фӕци 1940 азы. Иу чысыл акуыста актерӕй Дзӕуджыхъӕуы театры. Курдиатджын лӕппуйыл сӕ цӕст ӕрывӕрдтой режиссертӕ. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст райдыдта ӕмӕ Саламы фырты йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсын бахъуыд. Ӕгъатыр хӕсты Саламты Къола уыд танчы экипажы разамонӕг, цалдӕр хатты фервӕзтис мӕлӕтӕй. Ӕртӕ хатты сыгътӕн танчы Станиславскийы чиныгимӕ, уый фӕстӕ фысдзӕн Къола йӕ мысинӕгты. 1944 азы уӕззау цӕф фӕцис, ссыдис фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Иу азы фӕстӕ йӕ хъысмӕт ногӕй сбаста йӕ уарзон театримӕ. Саламты Къола нымад у куыд актер, афтӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр актертӕй иуыл. Йӕ сценӕйы цы аив фӕлгонцтӕ сарӕзта, уыдонӕй сӕ алкӕцы дӕр уыд зӕрдӕмӕхъаргӕ. Йӕ хъайтарты сурӕттӕй сӕ алкӕцы дӕр лӕууы аивадуарзджыты зӕрдыл. Спектакльтӕй йӕ репликӕтӕ адӕм дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, цы зонды, цы та ахудыны хосӕн. 60 азы бӕрц артист снывонд кодта ирон театрӕн ӕмӕ дзы сарӕзта 200 ирд сурӕты. Йӕ фыццаг рольтӕй иу уыд Туаты Давиды Пашайы фӕндонӕй Гаврушкайы чысыл роль. Диссаг. Гаврушкайӕн спектаклы иу ныхас дӕр нӕ уыд, фӕлӕ артисты дӕсны хъазты фӕрцы йӕ миддуне тынг ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдис. Йӕхӕдӕг-иу Къола ӕхсызгонӕй фыста йӕ мысинӕгты арӕх, ацы роль бирӕ кӕй уарзта, уый тыххӕй. Режиссер спектакльмӕ цӕттӕгӕнгӕ, зӕгъы, махӕн, ӕрыгон актертӕн, репетицийы рӕстӕг загъта, цӕмӕй нӕ алчидӕр ӕрымыса, цардӕй исчи уа, ахӕм сурӕттӕ, ӕцӕг бынтон ӕнӕныхасӕй. Пьесӕйы ӕвдыст цыд мӕгуыр хӕххон адӕмы цард ӕмӕ Къола дӕр сарӕзта ахӕм мӕгуыр лӕппуйы сурӕт. Режиссер куы федта Къолайы, куыд аив сарӕзта гӕвзыкк ӕмӕ ӕнамонд лӕппуйы роль, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ йӕ уайтагъд ныффидар кодта спектаклы. Мысырхан Хъӕрджынты Варвара та йыл сӕвӕрдта ном «Мӕхи Гаврушкӕ». Уӕд мын Гаврушкӕ ныммӕлӕд, кӕд мӕнг ныхас зӕгъын. Шекспиры ӕмбисонды комеди «Дыууадӕсӕм ӕхсӕв». Ам сэр Эгюйчикы ролы артисты курдиат тӕмӕнтӕ калдта. Шекспиры трагеди «Отелло» Родригойы роль, трагеди «Къарол Лиры» Эдгар. Уыдон дӕр ирон театры сценӕйыл уыдысты Саламы фырты сфӕлдыстадон стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фӕстӕдӕр Гоголы комедиты «Ускуырд» ӕмӕ «Ревизоры» Къола тынг дӕсныйӕ равдыста Аничкины ӕмӕ Осипы рольтӕ. Афтӕ сӕххормаг дӕн. Мӕ гуыбыны гуыбар-гуыбур афтӕ цӕуы раст дзы цыма ӕнӕхъӕн полкъы трубатӕй цӕгъды. Мах, ӕвӕццӕгӕн, ӕгас хӕдзар нал ссардзыстӕм. Ӕртӕ мӕйы рацыд Питерӕй куы рацыдыстӕм, уӕдӕй нырмӕ. Йе хцайы муртӕ фӕндагыл ныкъкъуыввитт ласта, йӕхӕдӕг бады, нӕ тыхсы, тыхсын та хъӕуы. Рольтӕ, рольтӕ. Къолайы рольтӕн ӕрмӕст сӕ банымайынӕн дӕр хицӕн равдыст хъӕуы. Мольеры Тартюфы сӕйраг Тартюфы роль, Горькийы царды быны Лука, Ион Друцейы зӕрдӕйӕн дӕр зӕрдӕ исы Келин, Абдулла Хамидовы Бозалимы сӕйраг роль Бозалим ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йӕ артистон арӕхстдзинад раргом Къолайӕн ирон пьесӕты дӕр. Габо, Хуыгаты Георы пьесӕ «Фыдӕлты намысы», Тасо, Хӕмыцаты Цӕрайы пьесӕ «Сау бӕласы», Гаглойты Владимиры пьесӕ «Уарзондзинады кадӕджы Бибо», Хуыгаты Георы «Сӕтти ӕмӕ Бӕттийы Сӕтти» ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр спектакльты. Актерӕй уӕлдай ма Саламты Къола уыд режиссер ӕмӕ драматург. Ныффыста 10 ӕмӕ 20 пьесӕйӕ фылдӕр. Фараст дзы ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон театры сценӕйыл. Нӕ ирон драматургийы хӕзнадонмӕ дзы цы уацмыстӕ бахаста дыууӕ чындзӕхсӕвы, ныффыста йӕ Брытъиаты Зарифӕимӕ, Сӕрмӕт ӕмӕ йӕ фырттӕ, Зӕлийы чындзытӕ, ус бирӕгъ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ, уыдон алы рӕстӕджы ӕнтыстджынӕй цыдысты Ирон паддзахадон академион театры сценӕйы. Иры артдзӕсты сфӕлдыстадон коллектив сӕм абон дӕр раздӕхы ӕмӕ сӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕны. Ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ сурӕттӕ сарӕзта Къола Цӕгат Ирыстоны телеуынынады кинонывты дӕр «Костры на башнях», «Прозрение», «Сюрприз», «Буйный терек» ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕдӕ хистӕр фӕлтӕрӕй та бирӕтӕ хъуыды кӕнынц сатирикон радиожурнал «Царциаты» ӕмӕ телевизион журнал «Уӕфти ӕмӕ уӕхсти». Уым дӕр тынг активонӕй архайдта къордасты Къола. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиаты тыххӕй Саламты Къола хорзӕхгонд ӕрцыд бирӕ хӕрзиуджытӕй, Советон Цӕдисы адӕмон артисты кадджын ном, фӕллойадон Сырх Тырысайы ордентӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотӕтӕй. Фӕлӕ ӕппӕтӕй зынаргъдӕр хӕрзиуӕгыл Къола нымадта адӕмы стыр уарзондзинад. Кӕд абон нал уынӕм ирон театры сценӕйыл нӕ уарзон артисты, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕты баззайдзӕн ӕнустӕм нӕхи Саламты Къола. Отчего твоя борода так пожелтела? Ты что, очагом ее коптишь, а? От меда и масла, от дыма шашлыков. А, а это что еще за курица? Это петух Махарбек. Князь Махарбек. Он будет петь для маленького внука Дзакко. Эх, мы уйдем в страну мертвых, Махарбек. А мальчик всегда будет помнить, что каждое утро просыпался с песней моего отца. Да, это действительно петух. Взгляните, отец Иосиф, какой красавец! Другие петухи рядом с ним, ну просто старые ревнивцы. Да-да. Да-да, да. Угу. Ну и петух. Настоящий кавалер карт. Может быть, он еще и летать умеет? Умеет, как орел, как орел летает. О! Не может быть! Метко стреляет наш князь Махарбек.